Hahú fulan Abríl to'o Juñu, Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, DNTT, Munisípiu Viqueque konsege rekolla reseita ho montante rihun 16 liu ba kofre Estadu iha trimestre daruak. Husi totál ne'e mak iha fulan Abríl 4.925, Maiu 4.492, to'o fulan Juñu 7.515, enkuantu iha trimestre dahuluk konsege rekolla mós reseita hanesan, fulan Janeiru rihun 10 liu, Fevereiru rihun 8 liu, Marsu rihun 7 liu, ho totál hamutuk rihun 25 liu. Tuir Diretór DNTT Munisípiu Viqueque, Saúl Henrique, afirma reseita sira-ne'e rekolla husi taxa inspesaun, lisensa, karta kondusaun no infrasaun sira. Fulan ida ohin foin Juñu nian ne'e iha 7.425 dólar. Ne'e ba fulan Juñu nian. Ne'ebé ba trimestre rua ne'e mak nia montante ne'e 38.353 dólar amerikanu. Ida-ne'e mak konsege iha trimestre rua ne'e ita esforsu hela ba rekollimentu kona-ba reseita ne'e nian. Iha fulan Juñu ne'e, iha Juñu ne'e, ita iha rejistu tan kona-ba teste ba karta kondusaun ninian, kona-ba infrasaun balu liuliu ba transporte públiku, ba motorizadas ne'ebé balu liu ona no ba renovasaun ba iha karta kondusaun, renovasaun ba inspesaun ninian, renovasaun ba inspesaun transporte públiku, privadu no ba karrinhu karreta ki'ik sira-ne'e. Ida-ne'e mak ita konsege rekolla husi ba infrasaun sira ne'ebé iha. Teste ne'e iha rejistu ne'e iha 394 pessoas. Maibé konsege ita fó teste ba iha 320. No ba hirak ne'ebé sira ita mai fó tiha eskrita, orál, maibé sira la mai tuir prátika, i balu selu tiha invoice, mas to'o la mai. Ne'ebé sira foin daudauk ne'e iha 320 pessoas. Ba pasa ba iha motorizada mak iha 258 pessoas, la pasa mak iha 51. Ba kategoria ba karreta ninian, ba karreta ki'ik, B1, pasa 29 pessoas, la pasa ne'e iha 14, iha totál 43. Ba karreta boot kategoria C1, iha hamutuk iha 20 pessoas, pasa ne'e iha 14, la pasa iha 6. Ne'ebé totál ne'e hamutuk iha 320. Terus kona-ba ida ne'ebé ida mais ou menus dezafiu. Nia dehan durante ne'e servisu DNTT Viqueque enfrenta dezafiu oioin hanesan menus komputadór hodi fó atendimentu ba kliente sira, inklui meza, kadeira no mós menus rekursu umanu. Dezafiu mak hanesan, primeiru, iha kondisaun balu ne'ebé ita seidauk iha liuliu komputadór, meza, kadeira, ne'ebé sei tuan ona, maibé ami uza nafatin ida-ne'e fasilidades ba servisu ninian. I ami uza nafatin, maibé hirak ne'ebé dezafiu ne'e ami ba ami la'ós sai obstákulu ka sai barreira ba ami, maibé oinsá para ita meius iha jere oinsá para ita-nia atividade, ita-nia atendimentu públiku ne'e la'o loroloron, bele di'ak, liuliu ba kliente sira ne'ebé mai ne'e, ita atende ho dignu. Daudaun ne'e funsionáriu servisu atendimentu iha DNTT Munisípiu Viqueque na'in 10, inklui diretór, funsionáriu sira-ne'e maioria kazuál sira.